Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no ces kuj tuaj luaj nroj no cov phooj ywg, luaj nroj thiab ho tuaj dob peb tus me nyuam yub ntoo yas no kom do zog, yuav muab nplaum, yuav muab pha coj mus cog rau daim niag teb fab fab no cov phooj ywg na. Yuav coj mus cog daim teb fab fab no na. Daim no mas tiag tiag twb muab khawb kev khawb qhov yas thoob rau thiab tab sis mas, tsaib no yub yas ib kis li ces yuav tsis tau los cog ces xyoo no mam li pha no peb tug no cog rau no cov phooj ywg na. Ces tam sim no kuj tav su lawm thiab cov phooj ywg, tav su lawm thiab kuv yuav los de uas cov ntsis qos ntoo no coj mus hlab rau peb su cov phooj ywg na. De cov ntsis qos ntoo no coj mus hlab rau peb su xwb. Tsis muaj dab tsi noj cov phooj ywg, de cov ntsis qos ntoo no coj mus hlab ua su, ces mam li tuav kua txob ntsuab coj los ntsw xwb na. Mam li tuav cov kua txob ntsuab coj los ntsw xwb thiaj qab. Hnub no los yeej yog kuv tus kwv ob leeg tuaj xwb na, rau qhov muaj ib txhia phooj ywg nej nug tias yog li peb tsev neeg puas coob es cas pheej pom wb ua hauj lwm xwb no na yom. Peb tsev neeg mas kuj coob thiab tab sis cov me nyuam yaus tseem me me xwb. Kuv muaj ib tug muam tab sis nws mus ua zog ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd kuj laus thiab ces peb tus niam ntxawm los me nyuam me me thiab ces ua li kuv hais thiaj li yog wb ua ntau xwb cov phooj ywg. Ces kuv de cov no coj mus hlab rau wb ua su na. Ho cov no yog qos nplooj ntse cov phooj ywg, cov no yog qos nplooj ntse na. Ces kuv tus kwv tseem dob cov niag nroj no kom ua tag, tag es thiaj li zoo tuaj lo qhov muag yas rau cov phooj ywg na. De ntsis qos ntoo coj mus noj tso. Cov qos ntoo no ces tsaib no muab khawb tag ces tsis tau fom qos ntoo rau ces nws tsis muaj lawm. De ob peb lub sab pem no thiab. Ntsw kua txob mas kuj qab kawg thiab na cov phooj ywg na. Yog tus xis os, ho tus tsis xis ces tsis nyiam kiag li. De teg li no xwb tej zaum kuj txaus nyob thiab. Thiab yuav de cov kua txob no cov phooj ywg. Cov kua txob no cov lub caij no pib txi zom zaws thiab na. Rov qab pib txi zom zaws lawm nej saib. Cog tau ob peb tsob no tab sis ntu no fab fab tsis tau tuaj tu ces nws tab tom pib txi xwb. Yuav muab tu kom do rau tso thiaj li txi thiab yuav cog peb tsob lwm rau thiab. Cov phooj ywg, hnub no wb kuj nqa ob lub cav no tuaj luaj nroj thiab tab sis mas tuaj pem zos tuaj me ntsis deb ces txog ces twb lig ces lam luaj tau me ntsis ncig vaj ncig tsev xwb ces wb ua su noj tso. Ua su noj tso mam rov qab luaj cov phooj ywg na. Tshav kub kub kawg li thiab ces ua su me ntsis noj tso. Kuv tsom tej qab vaj tsib taug no peb saib cov phooj ywg. Zoo li no na, nyob rau ntawm uas no ces yog lub zos Nab Moos cov phooj ywg. Pas tas kuv nyuam qhuav luaj tau me ntsis qhov no xwb. Muab luaj rau ces yuav cog me ntsis qib rau thiab, tsaib no peb cog qib qhov no ces twb ntau ntau cov niag quav qib qhov no thiab. Ces pas tas kuv luaj me ntsis qhov no. Nram no yog nram qab tsib taug cov phooj ywg. Nram no yog nram qab tsib taug. Kuj cog tau ob tsob tsawb thiab tab ntu ntawm ib yam tsis tau xov loj kab ces lawv cov nyuj tuaj muab dam ces nws tsis loj zoo na. Thiab tshuav tau niag yub yas no tab sis ub ntuj nag no tuaj fab dhau lawm. Ib ntsis yuav muab tau no dob thiab tso es pha no ob peb tug no thiab, ho pha no ob peb tug ntawm no thiab thiaj li txaus cog cov phooj ywg na. Thiaj li txaus cog. Kuj muaj ob peb tug nyob rau tom tiaj tod thiab. Tab sis mas ub teb chaws no nroj fab dhau cov phooj ywg, teb chaws no mas nroj loj zoo dhau thiab. Ces tshuav ib qho me nyob tom tiaj tod thiab ces yuav mus muab tau tod dob thiab thiaj li txaus tuaj los. Tsaib no wb twb cog ob peb tug yas rau thiab ces tej tug loj kuj luaj no thiab tab mas ub tsaib no lawv cov nyuj nkag los hauv no ces lawv cov nyuj muab noj noj ob peb lwm ces loj tsis tau li cov phooj ywg. Wb nyuam qhuav muab tuaj laj kab kho kho rau ces ntshe xyoo no mam li pha no peb tug no coj los txhab txhab rau xwb na cov phooj ywg na. Ho yog tsis li thiab ces ub tsis tau li lauj. Cov tsawb no peb hu tias tsawb nkig no, nej saib tsawb no tab tom pib txhawv lub pob tsawb tshwm saud, lub pob tsawb tshiab cov phooj ywg sawv daws, lub pob tsawb tshiab. Ho tsob nram no yog tsob tsawb dub tso los yog tsawb qaub tsob nram no na. Yuav tuaj muab npoog taw rau kom seb xyoo no puas huam na, puas huam es puas txi, puas txhawv ntau tsob. Kuj cog tau ib koog kua txob nyob nram no thiab, peb mus saib cov phooj ywg. Peb mus saib. Ub, noog w quaj quaj nej puas hnov? Noog w quaj quaj nram no tuaj. chaw qis no mas muaj nuj tshaj plaws cov phooj ywg. Cov kua txob na, cov kua txob ces txi zom zaws thiab cov phooj ywg, tab tom hlav nplooj pib txi. Ntsis daus cuag tsi thiab. Txi tau cov kua txob dawb no mas zoo nkauj xwb cov phooj ywg. Cov kua txob dawb tib co zoo nkauj ntxim qab xwb na. Nej saib seb mas, kuv yuav de cov no coj mus tuav peb noj xwb na. Qhov no rau tom no lawm thiab, ob peb tsob sab tom no. Cov ntsuab vog no rau tsob nram no txi txi cuag tsi thiab. Mus rau sab tom no tib si thiab. Txi txi thiab cov phooj ywg, kua txob dawb xwb zoo nkauj tshaj. Kuv yuav muab luaj kom do do rau tso thiaj txi tau noj na. Saib lawv pheej tso nyuj rau nram tej liaj na na, ces nyuj pheej nce los na cov phooj ywg na. Ho cov yas loj loj sab tom no mas nws yog mab daum li os. Pog tas kuv tuaj ces kuv tsuas tuaj luaj tau qhov no xwb cov phooj ywg. Tus kwv tuaj dob nroj ntawd ces kuv tsuas tuaj luaj tau qhov no xwb. Noj su tso wb mam li ua ntxiv. Lub caij no nej ua dab tsi cov phooj ywg? Qhov no ces luaj tau ces wb yuav muab cog me ntsis qib rau uas tej niag kem yas no na. Tej niag kem yas no cog me ntsis qib tab cog sib sib xwb. Lam cog kom tuaj tau cov niag kaus yas no xwb. Cov niag yas no cov niag tsis niam ntau thiab cov phooj ywg. Ob peb tsob tab mas lam cog. Yus ces ib xyoo laus zuj zus tab tshuav tej me tub me nyuam yuav loj tuaj lam muab cog rau es lwm hnub yog tias zoo no los lawv ho tau txhiab puas yuav qhob noom noj, tsis zoo los tsis pom qab hais cov phooj ywg na. Yog tau ntev ntev tsis tuaj mas vaj tse fab tshaj cov phooj ywg. Kuv twb teeb qhov cub rau lauj kaub rau qhov cub no lawm. Kuv yuav los hlab ntsis qos ntoo cov phooj ywg, dej tab tom pib xiv xwb. Yuav muab tso plhuav rau los yuav kav liam tso kiag rau xwb mas. Hlab kiag ntsis qos ntoo peb noj cov phooj ywg. Tso plhuav no rau xwb, dej twb xiv ces mam li tsij taws tsuag tsuag rau xwb. Phooj ywg, lub neej ua teb, nej ib txhia tias xav xav nyob lub neej ua teb thiaj li kaj siab no as. Ua teb ces yeej kaj kaj siab thiab tab mas sab sab thiab na, sab kawg li thiab. Ub, pib npau suab lawm, hnov nrov nrov lawm. Taws cig ces pib hnov nrov nrov ntag lauj. Ib pliag xwb ces peb tau su noj lawm lauj. Ne, twb npau npau nrov nrov, cov ntsis qos ntoo twb co co lawm. De kua txob, de kua txob coj mus tuav ntswg ntsis qos ntoo. Cov kua txob no mas qab tshaj plaws, ntsim ntsim, ntsim heev os. Xaj no mas lam dawb dawb li no tab sis xaj no yog ib xaj kua txob uas ntsim ntsim heev cov phooj ywg. Sab tom no nws tsis tshua tau txi npaum ib yam li sab tom pas tas kuv coj peb mus saib tod. Tab mas qhov no nyob ze tsev ces de cov ntawm no xwb. Tod ces ho pais nram hav nrad lawm ces de cov ze no. Pem no los yeej muaj thiab tab sis mas pem no cov kua txob zoo nkaus li tsis tshua ncau ceg pes tsawg thiab tsis tshua tau txi heev pem no na. Nyuam qhuav tab tom pib xwb. Lam tuav ob peb lub xwb tej zaum txaus noj thiab. Kuv niag noj tsis tshua tau ntsis cov phooj ywg. Kua txob no zoo no, lub no zoo nkaus li tsis tshua zoo nkauj, tsis de. Los de tsob nram no. Tsob nram no mas kua txob laus zog, tsob nram no txi tau soob zog na. Pob tias lawv tej nram liaj tid mas muaj zaub suab kawg thiab cov phooj ywg. Muaj zaub suab kawg thiab. Cov kua txob no ces nyob ntawm tus nyiam xwb, kuv ces kuv cia li muab pov rhees hauv lauj kaub ib pliag muab npo tuav xwb cov phooj ywg. Ub, yog twb npau npau lawm. Pov rhees rau no ib tsis muab npo tuav xwb. Ib txhia mas lawv muab ci tab sis kuv ces kuv muab hau kiag xwb. Npau npau lawm, yuav tau noj cov phooj ywg na. Nrog peb noj su ua ke lam noj cov neeg tseem qos ntoo no na. Ua tsaug ntau ntau cov phooj ywg nej ho pab txhawb nqa kuv thiab nej ho los caum caum kuv thiab na. Ua tsaug ntau ntau os.